Peta a'r Goll. Stori a lluniau gan Jane Griffiths-Jones. Bob dydd, mae Peta bengwin yn mynd allan i chwarae ar yr ia gwyn llachar. A bob dydd, mae mam yn dweud, "Cofia nawr, niw bach i, cadw draw oddi wrth y creadigol mawr llwglyd, a'r llethrau llithrig serth, a'r môr mawr glas." Wrth gwrs, meddai Peta gan wenu. Ond un bore oer ar ewllyd, anghofiodd Peta am eiriau mam a neidiodd ar ben morlo mawr llwglyd. Ac aeth i chwarae ar lethwr llithrig serth, a syrthiodd I mewn i'r môr mawr glas. Roedd siarcod sy'n yn nofio rownd a rownd, ac roedd adar mawr llwglyd yn plymio ac yn crowcian. "O diar," meddai Peta, "dwi eisiau mynd adre." "Paid â phoeni, bengwin bach," chwythodd Morfil. "Dere gyda fi, ac fe allwn ni neidio a chwythu bob cam adre gyda'n gilydd." "Paid â chrio," chwyddodd Octopus. "Dere gyda fi, ac fe allwn ni badlo a fflymio pob cam adre gyda'n gilydd." "Paid â bod yn drist, bengwin bach," cliciodd Dolffin. "Dere gyda fi, ac fe allwn ni splasio a chlecio bob cam adre gyda'n gilydd." Felly dyma nhw'n padlo ac yn plymio, ac yn splasio ac yn clecio, ac yn neidio ac yn chwythu bob cam adre. "Ble wyt ti wedi bod, niw bach i?" holodd mam yn llawn gofid. "Wel, fe fues i'n nofio yn y môr mawr glas, gyda llawer o greaduried mawr llwglyd," atebodd Peta. "Ond dwi wedi gwneud sawl ffrind newydd," meddai gan wenu. Diolch yn fawr iawn I Jane Griffiths-Jones a Gwasg Gomer.